Burung seriti guys. Waduh, terbang. Wih, terbang itu guys. Ini anak. Wih, anaknya udah gede. Induknya itu udah di atas. Sarang burung seriti. Bukan lawet ini. Nih, ini sengaja saya biarkan ya, dia bisa hidup di alam bebas. Ini sarangnya, sarangnya terbuat dari tanah ini. Seriti. Anaknya ada 2. Ya, semoga bisa sehat, besar, dan semakin bertambah. Hello guys. Indukannya takut tadi terbang di atas kabel.